From Malamulele. I've got a good message for you. Ni mi navelela Christmas lerinene tanihiloko sweswiwani hi fika eminkarhini ya hi nga fika eminkarhini ya ma-Christmas. A ni lava ku advise ku ri vanhu a hi tihlayiseni kahle because in the book of Matthew chapter 2 yi vulavula hi tintlhari ta le vuxeni leswaku Christmas i ku celebrate ka Yesu loko a tswariwa. Se vanhu vo tala va holova ene i masiku ya kahle ya ku celebrate ka the birth of Jesus Christ. So Xikwembu ingaku xi nga mi katekisa, a ku holoviwi, a ku lwiwa emindyangwini, a hi tsakeni hi tiphina. Ene mfundhisi Nyambi va na project yo yimbelela sweswiwani va nge le ku endleni ka album ya vona ya vumune leyi yi nge ni vona khombo a ku vuyeni ka Yesu. Ingaku Xikwembu xi nga mi katekisa xi va na n'wina. I project leyi nga kona mara na ti-album tin'wanyani ti kona na tona mi nga ti kuma, mara ni busy ngopfu hi project leyiwani ya ku ni vona khombo. Ni kumeka eka Malamulele ekerekeni ka Mavambi ehansi ka vurhangeri bya BR Malumani aka Mavambi a Worship Tabernacle. Amen, haleluya. Xikwembu xi mi katekisa.